Ad d-rnuɣ taɣect nniḍen, nkemmel rryaḥ, nekk i s-qqaren Fas ay ul-iw, txemmem akken i s-yehwa. Du coup, la guitare, accordage standard. D'ailleurs, pareil, le reste, il faut suivre. Donc voilà, toujours, ansi ad t-id-netbeɛ, après nɛawed s ttawil, s ttawil. Allez, sigget-d mliḥ. Hop là. Voilà, ad nɛawed ccɣel-agi-nni. Donc, c'est démarré, c'est Nɛawed une fois. S ttawil, s ttawil, ur d-yetteffeɣ ara le son, cwiya kan i d-yetteffeɣ. Normalement, acku ara d-teffeɣ. Pardon. Voilà, teffeɣ akka. Acku s ttawil, s ttawil, ad d-yeffeɣ akka. Juste kan mačči ad d-walim les notes, hein. Pareil, il faut faire vite bac ad d-yeffeɣ bien. Passer démarrer. Voilà, c'est oui. Donc c'est bien. Donc la première fois, ma d-nerna deuxième fil-agi, ad texdem les deux notes-agi dagi. Ad negzem ar dagi, neɣ? Pardon. Encore une fois. Voilà, dagi ur teffiɣ ara bien, xaṭer ar dagi i d-xedmeɣ. Voilà. Ɣer as-kenniɣ-d kullec neɣ xaṭi, mais ur d-ɛawdeɣ amezwaru-nni. tout.